हेलो बच्चों, हम जानेंगे कलर्स नेम। ब्लैक कलर, येलो कलर, डार्क ग्रीन कलर, डार्क ब्लू कलर, रेड कलर, स्काई ब्लू कलर, पिंक कलर, ब्राउन कलर, ग्रीन कलर, ऑरेंज कलर। बच्चों, हम बनाएंगे शेप्स, जानेंगे उनके नाम और करेंगे उनमें कलर। ट्रायंगल, हार्ट, स्क्वायर, trapezoid, star, pentagon, triangle, triangle, heart, heart, square, square, trapezoid, trapezoid, star, star, pentagon, pentagon. Green color, brown color, dark blue color, black color, orange color, triangle, triangle, heart, heart, square, square, trapezoid, trapezoid, star, star, pentagon, pentagon.